MBC programu yapadera imene tayikonza kuno kuti tikambiyane nkhani zosiyana-siyana mukudziwa kuti mnyengo imeneyi tili munyengoyo ya kampeni, nyengo yokonzekera zisankho mdziko muno, ndipo zipani zili kalikiliki komanso anthu amene ali independent nawonso ali pakalikiliki kusakasaka mavoti mtawuni muno kapena m'midzi muno kapena madera osiyanasiyana amene inu muli kodi mudzavotere pa 16 September pano. Nkhani ya president chisankho chimene chilipo, nkhani ya aphungu nyumba ya malamulo chiliponso, nkhani ya awatipati makansala local government chiliponso chimenecho, ndipo anthu amenewa akuyendayenda madera osiyanasiyana nawo kukonzekera kumemani kuti mudzavotere. Timene chino MBC ntchito yathu ndimene iso kuphunzitsa, kudziwitsa komanso kusangalatsa wanthu. Tinayo mbali imodzi yochita zinthu zimenezi. Programu yathu lero yapadera tikutcha kuti kodi zili pati za zisankho. Ndili ndi mkulu wofalitsa nkhani ku bungwe la Malawi Electoral Commission iwo ndi Mr. Sankwani Mwafulira. Programu imeneyi ikufikani pa MBC TV 1 komanso tiwalandira anzathu pa Radio 1 amene akuitsatiranso maso anzathu pa digital Facebook page yathu ya MBC Digital. Kumene konse ngati mukutitsatira tili kuno ku MBC timene programu yapadera zili pati za zisankho. Mr. Sankwani Mwafulira ndakulandira. Tathokoza kwambiri kuti tapeza mpata tilankhule ndi Malawi onse. Chifukwa tikabwera pano ndoti tikuyankhula ndi Malawi yonse kuyambira ku Chitipa mpaka na ku Nsanje. Nkhotakota tunchinji ndi anthu 7.2 million aja amwazikana amenewo. Kuti ndangati namba imene tikavote chapeza? Around 7,203,000. Okay. Ndi amene analembetsa. Ndi kubwera pano motinikizana chonchi. Ndi nkhani yofunisisa kuti wina aliyense amene analembetsa pasapezeke wina obwerera mbuyo kuti akakanike kulembetsa kukaponya voti. Tabwera pano kuzakumemezani kuti mukaponye voti chonde. Ulendo munamba uja sunathe. So gawo loyamba tinalembetsa mwakuti ndi munakhali ndi verification. Panali kusintha kuna kuli konse kapena ndi chimozimozi? Zomwe kwambiri pa verification panalibe kusintha kunali ku search for timangopereka mpata kwa anthu amene alembetsa kuti akatsimikiziredi kuti mayina awo ali mkaundula wa vote. Right. Kwambiri lero lukamba kwambiri nkhani ya mene zisankho wena kuti zikukonzekeredwa dziko muno, ndipo mkulu ameneyo atifotokozere zambiri za zimene zikuchitika. Poyamba ndifuna mutithandize Mr. Mwafulira nkhani ya ndondomeko pa tsiku limenelo. Mwafika pa tsiku limenelo. Tsiku limenelo ndi 16 September. Sisikoloko mawa chonde. 16 September lizakhala tsiku la holiday. Ndi holiday imene sikuperekedwa kuti anthu apite kuminda kapena akaoneka matenda kumuzi kapena zina zoterezo ayi. Holiday imene ikubwera kuti mukhale ndi mpata okaponya voti. Ndi choyamba musanapite kuna ulikonse zalawirireni kukaponya voti. Chifukwa chakuti zochitika sizimadziwika. Mukhoza onena kuti ndithamanga kaye kumuzi ndibwera nzaponye voti masana galimoto ndikukachoka teyala inu kumene kuja breakdown. Mmene ena azibaza ukokani 4 koloko yakwana. Ndi chonde tabwera pano kuti tilimbikitsane kuti chonde choyambirira kupanga pa 16 chikakhale kuponya voti. Mwafika mwakamba za 4 koloko. Ndifuna kumwitsibwereza mfundo imeneyi. Kale tinkati 6 koloko titseka pano. Tinene bwinobwino 4 koloko imeneyi. Tumanena motsindikaso kuti 4 koloko masana chifukwa choti lizakhala zuwa lilinge lisanalowe. Ife tikutseka. Ndi alipo ambiri amene amakonda kupanga zinthu mwina ngati mpenda zuwa kuti likamakalowa lija nawo sakunyamuka kaponya voti. Chonde ulendo uno ayi tikutseka 4 koloko. Amene 4 koloko izamkwanire ali kale pa mzere oponyera voti. Ameneyo sitikumubweza aponya voti. Koma amene atabwere 4 koloko itadutsa amene sakuponya nawo voti. Ngakhale atapeza kuti pala anthu 50 pamalo amene oponyera voti pa polling station amene sanaponye voti koma iwo afika nthawi itatha. Ndiye ndondomeko yake tikaona bwanji kuti awafika. Ngasi ndi ground lalikulu telekezere pa Sochi Primary School. Ndi mungadziwe kuti akulu awa aphiri awa arukira kumene mungayidziwe. Tiyambire pamene. Mungayidziwe bwanji.
fena kozonena kuti pali masukulu ngati Sochi Ndilande Yes, Kayani big pali grounds. kuti kumalembetsa anthu ambiri Yeah. mukaziwa bwanji mzere wina uliyonse woponyera voti ukakhala ndi anthu osaposera 600 Right. mzere wina uliyonse ukakhala woyima paokha ndi staff yake tikakati kukwana 4 koloko tikatenga munthu wa meki ovala uniform ya meki yolemba meki official Akayime kupaka. akayime kumbuyo kwa mzere Aya. akayima pene paja ndoti wina aliyense sangabwere kumbuyo kwa ameneyo Sanga vechichewa uyu sanga vechichewa uyu waima kumbuyo. olo chizungu samamva ameneyo akumva nthawi yokha. Right. Nde tikaona kuti pa polling station paja nthawi yakwana 4 o'clock akukayima kumbuyo kuja sikubwera wina. So mizera ilipo mizera, how many mizera ikakhale pa ngati pa polling station ndi anthu akuyangata amene mukayali mmeneyo tikapita pamalo ngati palembetsa anthu ochepera 600 ndoti umenewo ndi mzera umodzi. Koma pakakhala pa sukulu pomwe paja malo amodzi omwewo palembetsa anthu mwina 1100 ndoti ndi mizera iwiri. Olati alembetsa 700 ndi mizera iwiri. Komano mizerayo chimene timapanga timagawa anthu aja mofanana. Ngati alembetsa 700 ndoti tagawa akhale mizera iwiri. Wina ulose 350 wina also 350 nde mukapeza kuti pomba mizere paja timalemba A kaya mpaka M olo mpaka mwa apa polling station 1 mweye ndoti mwene lubemba ameneyo kaya mpaka Z polling station 2 nde chimene tipempha Malawi mwakati mwafika pamalo poponyera voti chonde mukaonesesa kuti mwayima mzere olondola. Sitimafuna kwambiri kuti mwayime mzere wina uliwonse ngati musakuziwa mzere umene muyenera kuyima chonde afunseni ali pamenepo akuyendesa chisankho pamakhala wina amavala uniform ya meki kumaonerera chonchi kuti anthu akuyima bwanji mizere amene uja mufunseni akuwuzani mzere oti muyime. Kwambiri timayang'anira dzina la bambo sane timayang'anira limenelo. So mukaone dzina lanulo kuti lili mkatikati mwa bracket itiyo ngati tayika A mpaka mwa ndoti weka ndi mwafulirwa uli mkati mmenemo. Koma ngati wina ali mwene lupembe ndoti ali kutsogolo sangane center akuyenera kuyima line ina. So mzere wina uliwonse ndi 600 mwati kusankhani yabwino chifukwa chakuti ena amanena kuti mukutseka 4 o'clock madziwa zofusa zotu ena amanena kuti mukutseka 4 o'clock pamene masenta ngati mbayani kuli anthu 8000 amene analembetsa ndionso mwaponyesa bwanji pofika 4 o'clock. Choti muziwe chakuti palibe malo amene atakakhale kuti chizungu chake ndiyoti pa disadvantage chifukwa kuti polling station ina iliyonse ikakhala ndi anthu 600 ndoti ngati palembetsa anthu 6000 tikakhala ndi mizere 10 pamalo amenewo pa ground imeneyo ndoti kayala ndichofunika nchoti anthu aja aziona kuti mzere wawo ndi utiwo. So 600 ndi anthu okwanira kuti alisi atabwera mu nthawi yake pofika 4 o'clock tikhala 4 pm ndikuti wa munthu wavala uniform akayima kumbuyo kwa munthu wamalizira amene mamoni taso amakhala akuona ndezija mmakambo zoti amene sangamve chichewa sangamve. Kumuphunzitsa tinamphunzitsa kuti asamamve chichewa azingomvala mulo wa chisankho lokha. Komanso kumakhala kuti oyang'anira ndi ambiri ndi palibe wina amene angayesedwe kuti mwina mwake apangeza chibwana aphwanye zimene mwina tinawuza kuti amene atakagwirire ntchito. Nditi alimbikitsa Malawi pano kuti chonde musakakhale mbuzi wa iwo wofuna kunyengerera kugwada kuti ayi atatsegulanibe. Timaziona izi zimachitika m'mashopu akuluakulumu analemba bwinobwino pa shopu timatseka 2 o'clock basi timapitira damochedwa ndikumakagogoda pamene pacha. Ukuku kulibe kugogoda ikakwana 4 o'clock tatseka. tsiku ili lakwana 16 yakwana 4 o'clock tatseka amakhala kuwerengera tsopano mavoti. Mundithandize mavoti chaka chino tiwerengera bwanji mavoti makhala valid votes ndi zina kuti zosaloledwa ololedwa ndena osaloledwa zimayenda bwanji. Tiyamba ndi kuwerengera koma pa nthani yake tifotokozerenso kuti ndondomeko yake mukamamba kuponya voti m'mauja mukuponya bwanji voti. Tikamati 4 o'clock yakwana
kapena munthu wotsirizira kukhala 4 o'clock kumkwanira pa mzere waponya voti yake timayambapo ndondomeko yotseka center. Ndondomeko yotseka center ndiyo kuti presiding officer amatenga masiuzi amene amakhala achisulu amakhala ngati kaloko. Ndi amapita limodzi ndi mamonitors pamene panali ma ballot box paja ndi kukatseka pamkamwa pa ballot box kuti wina aliyense asaponyemonso china chilichonse. Ndi akatseka ma ballot box onse atatu ndi kuanyamula ndi kuwapitisa mkalasi. Akapita mkalasi muja choyambirira kumakhala kuwerengerana kuti tinalandira ma ballot paper ngati, tagwiritsa ntchito angati, ndi umuti yembekeze kuti muli angati. Imene ija timati ballot paper reconciliation. Akamaliza amayamba ndondomeko iyo kuti awerenge zotsatira. Ndeti wachenjezeretu pano anthu amene asankhidwe kukhala ma monitor. Right. Kuti amene awonso mnambe mwakwana nawoko? Yes, tinayambe tifotokozereso chifukwa tikufuna zipani zitipase mayina ama monitor awo. Amene mukakhale ma monitor chonde kuwerenga chisankho mavoti kulibe shortcut. Kuli ndi ndondomeko. Ndiye choyamba mwapanga reconciliation mamaliza mmatsegula ballot box. Kutsegula kwa ballot box kumakhala kuti masiuzi amene tinayika mawaja mamonita anatenga namba yake ndi mutsindikizi. Kuti masiuzi munandisokoneza poyamba munandisiu ndikatika chitsulo katika loko. Masiu ali pamene munthu mmaganizo mwathu ikatisiu ndio ndikapepa kamene komata pamwamba pa kamwa pa box. Pamakhala ngati masiu mitundu iwiri. Pala amene amakhala plastiki amene eni atimamangira njinga olo magalimoto kuti mphepete muja kuti anthu asachose makata amakhala okoka ngati amene aja koma plastic. Ndi amene timamangira mphepete mwa ballot box. Koma amakhala ndi nambala. Ndi mamonita amafunika akopere namba imene ija kusunga imalembedwanso buku. Potsegula ballot box mazulo yerekeza timatsimikizira nambala zimene tinayika mamawa za masiuzi ndi zomwezi. Izi zimachitika kuti wina akasakhale ndi mpata wofuna kunamizirapo kuti iyayi titangomaliza kuwerenga ena aka anabwera kuzasinthisa ballot box. So mmasimikizira kuti masiuzi ndi omwewo ndi mmatsegula. Mukatsegula mmamba kuwerenga kwake nkwadongosolo simangofikira 1 2 3 mmazikhuthula kuzika pa biodesk. Ballot box ija ndiwaoneseraso anthu kuti mulungu munasalire chilichonse. Mukatero mmamba kuzisanja chimodzimodzi motembenuza. Mukazisanja motembenuza mmazawerenga onse kuti ali mwangati anali ballot box. Mukatero mmamba nokuapanga soti iya president akuti iya president akuti a presidential candidate akuti ndono akakhala 17 ndoti alisema khali pa desk paja mamulembera zina lake ballot paper imene amponyera yeyo muzika kwa zina lake. Kuni matsimikiza 17 ndito? Pano tikuyankhulana pano 17. Kodi pesa munkanena kuti talandira ma ballot papers amene matalandira makalata zanuzi koma tibweranso tidzakuwuzani kuti timakhoza inde simunakhoza. Munabwera tene. Chifukwa nthawi meja tinalandira 20. Ndi tinabwera kuzawuza mtundu wa Malawi kuti titaunika atatu sanapitirire pa zifukwa zosiyana-siyana. Aini akewo anauzidwa ndi ngati mai commissionist tinafune kuti tibwere ku mtundu wa anthu aini akewo akhoza kuwauza mtundu wa Malawi kuti zifukwa zake zinali zakuti. Ndi tikamawerenga amatenga ballot paper ija ndikutchula atwala ndikumaonesera kuti ma monitors atsimikiziredi kuti ballot paper imeneyi ndi atwala ndotayikira pena kunjika za atwala. Akamaliza amba nokuwerenga matotos atwala mwakuti awa mwakuti kenakono ndikusayinirana result sheet. Ndi ulendo uno ndondomeko yake iliyo kuti kuyamba kuwerenga tukamba kuwerenga za president. Mukamalizisana kuwerenga za president ndiyoti mukulongezaso ma ballot box ake bwino malingana ndondomeko mukuyamba kuwerenga za MP. Mukamaliza MP mukusayinana malizati mukubwerezesaso ballot box ndi zina zofunika kusayinazo mukupita za kansala. Monitor chonde mukuyenera kutenga result sheet ya chisankho chimene mukupikisana nawo. Ngati mukupikisana pa zisankho zonse zitatu ndoti mukakhala ndi